Glory, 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 glory. Tato talo. Mawalunga lo viinga lo mato to mai nei vaenga o le afiafi. Mato fapeane maleanganga fa maulala. Tu mau ia te oe le viinga le fa manu ma le fa netanga. O Vaitele le viinga e te pale le viinga e o le viinga e o le malo e o le mana. E fai le viinga mau apa au e fai le viinga. Hallelujah, e te feafio ia i lea tulu inga ma lea tulu inga. Hallelujah, loto maulalo ma le nganga fa maulalo le nei vaenga o le afiafi. Tau te whapeane i o vaele ta maolo mātou wali o 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. Tu mau atu ia te oelo lava vi inga nei o le whaavavau lava. Amen. Whaaftai ta mamo Samoa a o ilunga o nei po kalame tau langa afiafi. E momoli ai o mātou loto whaamau alalo. E momoli ai lo mātou loto salamoe ifu mapunau watu. Whaanene e ia te oelo mātou o tua mātou wala au whaaftai lava noa. Ua mātou mauaina ma ia te oe. Mātou lava e fuafua whaapolo kalame. Ai au noa malaua fio e whaataunu uina. E whaifua mea uma. Mātou te talo ai maleloto whaaftai. Hallelujah, mātou iai fo i whaafitauli ma whaingatā whita iai. Whaaftai mo whaafitauli. Whaaftai a wā mātou tele ma whaia se mea. E mātou tele so sola ai fo i. Aia a o oe lava e te sila mai ma e lave ai mai i lau whanau. Whamangalo mai lau au auna e tautalo le tangata ngasala. Whamangalo Samoa, whamangalo o tangata. Mātou te wala au matapua i a te oe. Ai whaale tono i mātou i tele o taimi. Whaftai lau a fionga sa momoli mo Samoa i lea tafa malei tū. Tapua i ma whalongolongo. Hallelujah, ai ma feinu o le areto malewaina. Whaamanuia mai ai le ali ia te i mātou i taimi unga le soifua ma le ola te mā. Wala au i lau upu le nei a fiafi. Mātou tūmo mātou whape atu. Hallelujah, mātou te mo mia lau whau unga. Mo moli ai lau Samaria ai onu o loto ma mawhau whau. Ia iai le anga le leo lau a fio. Pa iatu, pa iane, pa ifo. Le ase mana onga whawheilo ai. O oe o le atua e malie ai. Hallelujah. Fina ngalo maloto o lau whanau. Tatou malau a fio. Sau nei. Hallelujah. Vaenga, hallelujah. Fale whai ngaluenga. Mea uma e ngalue ai lau whanau. Sau le mana o lau toto le ea. Ma le vani monimo. Ia manino le whaalongo a lau whanau. Manino le mātou whasoa. Mātou whatua tua i le mano le toto le tamai mamoe. E manu malo ai. Ona o Iesu i le nei a fiafi. Amene, ma amene, ma amene. Ia, whatalo whatu Samoa i le nei vaenga ole. Tātou polkalame tau langa a fiafi. So tuli, so tau au whaaleanganga. Ina ia maua pene malo siati tātou. Tau te whasoa ai. Ia ma tātou. Hallelujah. Tu whatuwha ai. Praise God. Ole a reto malewaina. Mo oe mo a umba 𝐓𝐶𝐶. A o tātou o iai le nei vai tau. Anga le leile atua ia te oe. Feo e whalongolong mai po lunga lau ta vale. Po lunga le freeway. Po le motorway. Ia whai malie lo wa fiafi. O au wala tele vave se i o le fale. Ta tonu lele te tangu le toe ki. Lau TV toe titu. A whaifo o le shopping center. A whaifo o e alua ngai ta ia pia. I o whea se mea o e angai ai. Po e angai atu i uta inu. Po Vaitele fau. Po e alu ilunga le vasa. I te angai savai. Ia iai le anga le lei o le atua. I la tau fo o ilunga le vasa. I whaiva ma whangotanga. Ia iai le mata ala wha le anganga. Ia whaamanuia lo fale, ta pena foi, lau ai, ia vi ia le atua, ia le anga le leo le atua, i lau whaafonga anga, ia ma le ta whaasoa i le nei a fiafi. Taulanga a fiafi mo oe Samoa, mo au, mo i tātou lo tātou watunu, ia e whaamalo sia ai i tātou.
Ia mai le whaawawino tātou pōkalame, hallelujah, taulanga fiafi, mua Samuel wilon tā upu sumal fitu. Ar whai upula le e valu ma le whai upu sfulu. Le fia tala noa e neiva e ngole. Praise God, hallelujah. Fia tala noa e neiva e ngole fiafi vi ia le atua. Mata luar Samuel mata upu sumal fitu. Aron whai upu e valu, whai tawina whapea. Ua tu o ia mavala au ile tu taua umma Israel. Ua whapea mai a te ila tau. Le ale me ua tau mai ai e tofil taua. Ua le oa ue o le Filistia. A o tau au na Saulo. Ia filifilia o tau se tangata e aluifo ia te au. Praise God. Mai vai pule iva, so pe mai vai pule iva. A fai na te mafaya ona matau. Mana fasi ia te au. Hallelujah. Matou te fai ma au na ia te outou. A fai o te malo ia te ia. Hallelujah. Mafasi ia te ia. Ona fai leo outou mātou au na. E au na mai ia te mātou foi besfulu. O fai mai le Filistia. O au nei. O te whamasiasi le tūtau a Israelu. I le aso nei. Tu mai ia te au se tangata mate tau. Ia le li. Tu mai a te au se tangata ma te tau. I se si whaupunga. Sau se si ma te tau. Israel, right, come on. Send me a man. Send me a man to fight. Oi, sorry. Waleva ona yaile au tau wale atua. Hallelujah, ma le whanau wale atua o Israel. Aya. Le ua atu le me taueli taua. Aya. Ai whaalongo roi le leo le Filistia. O vala auma ia te ilatou. O upu ia e tala no atu ai. O upu le Filistia. O ia we. Sore mai. E kuku a upu skama a. La me o tau mai e tofil tau Saulo. La me o tau mai e amato. Tau mai e tofil tau. Kau le fo erfanga o Israelu. O le nu o le atua. O le nu o la soifua le atua. E au na iele nu. E talitonu iele nu. E fatua tua ia Israel. O le puluvanga o Israel. O lo lato watua. Ole. Hallelujah. Ai falongo. Falongo i le tala al Filistia. Fili se si o tau e sau ia tea. A fai faina ia fato i lalo ia tea. Matou au na ia te outou. O vai o kore. O kou vai o kou. I le mea le ua. O fitai ia i ma le whanau le atua. Hallelujah. Ua lui e le. So le. Ua lui e le anganga le anga Israel. Ua lui e anganga le anga. Le whanau le atua. You are a servant of God. You are a man of God. Hallelujah. Stand by faith. Tui le whatua tua. Hai soli. Eu falo o mi mingil fa ko Israel. Sau seisi ma te tau. Fili seisi o tau. A manu ma loia te au. Ia. Matou au na ia te o tau. Ai a o manu ma loia te ia. Ua fai o tau ma matou au na.
Au tēnei loa o le Filistia. O au tau au nā Saulo. Ma tau lea whai ole nuna mai o au nā lea tua na tai mai e lea tua. E ta tau na tū mau le ngata I lea o le vava ai ma le manu malo I lea tua na tai ia mai ai kupito. Wa e mai le whainga malanga I le sami ula le manu malo. Hallelujah. Wa o mai I le nuku o le folanga. Le ua au mai e le tupulanga fau. Le tupulanga a Iosua. Ma le taimo Iosua na au mai ai. A e ole atua o le manu malo. Aya. Ia le ali. Wa saukau whaafefe le anganga le anga a. E te tantonu I la utala. Tala noa I a te oi le afia. Le ai se tangata Israel. Fai mai lau tuspa ia. Ua fefefe ma ua matatau e o lava ia Saulo. An tupu Israel. I ia le ali. Samoa. O le asau fai tau atu. A tala noa loa ia Koriata. E tala noa ia Satani. A tala noa loa ia Koriata. E tala noa ia Satani. E mai afa mai ua fase fulu aso. O le tamaloa. So. Haya. Ole. Wana alfa pou lulu. O amai oi le amatanga o le nei tausanga. O le ata. O le taulanga afiafi. O le toe mati. O le ta savalinga. Hallelujah. O ta ngai le ala. Ina ia. Praise. Ina ia fama ite le anganga pa ia te oi. Upo le afionga pa ia le atua. E tupu ailo malosi. E tupu ailo lototele. E tupu aile toa ia ta ua. E mau ai o ta manatu. E ke le sola ai. E ke le fefe ai. Oi. Tato iai Vaitele o whaingatafu mai Paulo ia Timoteo. Timoteo o aso e ngata ai. E o mai ai aso o whaingata. Lea. A whaina e Koriata. I taime o Israelu. A o iai le tupu o Saulo. Ole. O a mai lo whaawina. Ma tauri ar tupu lena whaau mua mo Israelu. O a mai le whaawina o lau tangata. Tapua I malo tangata ta wivi. O a mai le whaauunga ia te oe. So le wangape le whaauunga arko inga o Saulo. Vala au mai le anganga le anga. Aya. Wa mata na femingo ia I Saulo. Fale tonu tatao Saulo. Hallelujah. O tatia I lalo to Saulo. Wale o to e pe to faila unga e tu I luma. O to I ele pule. Lau tau langa afiafi. Hallelujah. Hallelujah. Fama ite mo oe. Fama ite mo akwele nganga pa ia. Ina ia ta marolosi ai. Tusi faitau pe ona iai. Wavala au Koriata. La ane wau tau o maia I e tofil taua. Ia le kaimi la a kaule aue o e tofil taua. O le aua mua I lunga le me e taua le taua. Mo le manga keke la ko kau lalo. Tu I lalo o tali tau whaftaui. Ia whalongo mai Filiskia. So le pa o a. O le pa o karika. Wau foi wo atu. E whafefe. E whaile tu I lalo la tau tau. Whapefefefe ai kia Filiskia. Hello? Haya. Ai savali e tu I lalo tau. Ai savali mai le kangaka e koakasi. Ai savali mai Filiskia. O a mai oe. O a mai au. Hallelujah. A o tau pe au atu lo ta sa. Fa ofi to tonu ole masina mua o tau sanga. Ele o se koriaka yo kafkaf. Ele o mai se le o kau fa fefe. Mo oe. Malau au nanga. I so se vaenga o au nai.
haleluia tau tua lo ainga fai oe mamatai fai oe matai tai o lea company ma lea pisinisi haleluia ai le ngata i lea o oe o stangata e tu lai mai e tai vaenga le malo haleluia i tu langa e pei ona faa pola kalami le au fai ngā ruenga le malo e le oe e wafia ni tai e le tai tau sanga au amata na fememea 𝐓𝐶 ma te tau Saulo Israel come on Israel Saul send me a man let us fight if you win so we are going to serve you if I win so you are our slave all right come on send me a man 𝐓𝐶 ma te tau oka e te ilo le tele le mauleo alanga i lea i tu ma lea i tu o lo ainga haleluia a le oso mai le koriata e mai o lo korua io le se fefe ai le korua a oso mai fa demonic spirit around us o anganga fasala vei haleluia o lo si o mia i tato haleluia fiangi anganga kau fasese kau fa palo oi tau fa matau yo tafa ea o le leo lo ko olua e ui mai le koriaka i lo ko olua o le kaimila e ama kia ke fai ngalwenga haleluia pe te watanga tu lau telefoni ai mau po le asinga o le bala au mai lo ko fimpe o yo ngale call o yo ngale ke fomi o le leo koriata bi ia le li praise God e fai matau fa matau ia te va se ka me me ke fomi se kwa e se solo masalo io e tala ia tanto te faia praise mai koriata e ala mai lau fa nau ele ia ala mai lau fa ngau ia ke oi haleluia o leo e se suele kama kiki suele kama kiki suele ala mo o suele o fe o tatafa wai fe o leo fa lo mais e ui mai atato fa nau le si leo o koriata o le ale wingo le leo 𝐓𝐶 ma te tau o le leo ale ke falongo ai i aso uma i le tae au e o i la fiafi na o tala le atu spaia mai ai le kai au e o le fiafi aya sole ai makua afu wa afulu haleluia Israelu le fefefe male mata tau langa fiafi mo oe o fo i lau whanau se kangi mai lalo wakari a leile loku se kangi mai lau wakari a whalo koe mai lau wakari o i se lau pulu aku o le leo koriata mo ui mai i haleluia i lau whanau ea se i wha o Sofia oi i lea wha o Sofia le misa leo lau tua oi e a ngai mai ai le isi leo o koriata e alanga mai atu oi i lea taimi ma lea taimi ai ar makai o le ainga ai e whao ngā mai fo e koriata le makai io satani mana au i so o se mea mai ai e o ai au mea whawhanga ke whalo o kongi e kangaka le maile ea ele te lo fa longo ile inga le oso ai to tono lo loto o fa ke mai koriaka le no le leo koriaka vi ia le tua ya ia le 𝐓𝐶 ma te tau Fili o tau. Fili o tau le aso nei. A o malol tangata whalongo i kala.
E te loa malo se nganga le anga ia ke oe ia ke au ia te tato. Mi ia le ali. Ole ua o ile au tau. Ua o ile au tau. Ea makua whaia inga ile leo koriata. Yo oi kangaka waku ile loku ai foi mai fafu. Faile kau mui mui. Foi mai fafu. Ai so le leo koriaka le wali ali i. Ai sao ile lotu. La unga e te me e ui mai e koriaka fai fi au le skai mi a. E ke kai kongu ia i. Praise God. Oso mai matayo ai oso mai tama oso mai tina. So se awala ilo finally fale ngaruenga. Ilo fale fai ngaruenga. I lauta vale oye e mai e koriaka nga e kuar ka vale kumu. Saule ka mai kiki oso ai nga uku fa pikoala u ka vale awa pe fiaso ra vai aso la ka vai. Oya e oso tonu. Ia wa tu mai pensi de ea ele o se le o koriaka e mai ai. Oinga lu la kava. Oi kanga felu ai nga pole kava le. Io fa pena ala esse e ui mai ai koriata. E fa se fuluaso. O per filistia nei usu mataiao. Foi ma aka le afiafi. Usu mai le kaiao ku pe ya la mangul poporngu wakanga. Io foi ile afiafi. Usu mai le taiao oka. Tele o whaalongo se koria tingale le leon iau mea e whai. Ai ale koriata na yo taftafa. Na tali lili ai le ele ila na yo taftafa. E te whalon pe o le mafui. Hello? Wa mai oi. Wa mai oi le Uțoʟᴇsɪ. Ese ma nai ole ane o koriata. Ai tau nu uloar tatou. Te tamai titi le or tatou nu o tavita a. Oka si tamai titi. Vai po le alo ulai titi. O le alo i titi. A o lai e le whau unga pa ia le atua ia te oe. O le ale i tu ai ngā tangata e ma ai maua lalo i ai tangata. Le te afu mai paulo ia. Aua ne i ino se tasi lo tau le le. E la koe, e le se kau le lea. Paraka mai kiki. Hallelujah. O tu mai koriata. Asa vali atu tamai titi a. E se mana ia so se mea te iai. E koriata. Ala ia le whau unga le atua ia te oe. Hallelujah. Le whau unga le atua e le mawhaia e se mea. E se mai ai le whau unga le na iai saulo a. Io se vai li filiskia. Praise God. Langa le whau unga na au mai na whaia tangata. Au mai so mato tupu. Ko kupula. Samuel wale vai kupula ioe. A ole tupu le o tavita. Iti ole tamai titi. Hallelujah. And for mai le tua ya Samuel sau. Alu i petele ema. Alu le aingor te mano ingo ia yese. Saili yese. Na e whau ule i sesi o le whanau. A yese whai matu. O maua. Ile ainga o yese. Wa o maua ile ainga o yese. Ese le maanga i o le maua o oe le atua i kongolo wa ainga. Hallelujah. Ese le maanga i o le pai mai o le atua. Hallelujah. Ma le whai o oe le atua. Matangata. Hallelujah. E whaalongo i le si ufonga o le atua. Ma fana i le whau unga le atua. Na whau ua ia. Tala masani ele stala tau whailor tala ya Samuel mar whauina e whai matupu. Lai kiki. Tamalai titi. Haya. Ele whau uloa. Abe loa nofo ise nofo ali. Ele tupu loa mala au ya. Ia yese ya yutaya o mai.
kako kupu le Israelu lea mai le atua sui el tangata le whalongo. Praise God. E vala au Filistia i aso lea. O le aso muli e al Filistia umalomari. A ele ai ama se kaua o ngā pā. Ngā ole leo a kai lo ole leo le kang ole anga le anga e whako i lalo ai oi. Mai le fia aso, fia masina, fia tausanga o e polonga ai. Ngā ole leo ala e ke polonga ai. A ele aima se mea whaia ia ke oi. Haia. Tau no oi i tā vita. Hallelujah. E Filistia. Oi lea kangaka. Le peritomeina. Tau tala tangata i ele ola. Tau tala tangata ele ai se fefe, ele ai se matau. Ai sea na te la ngona le si ufofonga o le atua. Hallelujah. Ea o la ngona le si ufonga o le atua i lea taimi. Ma lea taimi pega le leo au koriata le ke la ngonga. Ma na ia lo whaalongo i le si ufonga o le atua. Feta lai mai mo oe. Feta lai mai mo au. A o tanga i ngai atu le masina. Mua o le tausanga Samoa. E lei titi fita. E lei titi whaingata. O a ngai mai. Hallelujah. Praise God. Aya. Tate manu malo pe ai. Hallelujah. Le whau unga. Ma le atua ma o tata lia keriso. E whai mali i ma whaola i lo wolanga. Ni ia le ali. Ia wailale au tau na o. Ai wailoa atua ta malo o Eliapo. Kalango anga la kumai o ilole lea kwa Eliapo ka vika. Saulo le stangata. Whalongo e whekuia inga ole. Sau whalongo e whekuia inga o. O mo mea tangata e lo o iai le loto. E leo iai se whau unga lenga. E sau tāwita. O le tangata ua whau uina mai le langi. Ua tuu iai lunga lima o le osi taulanga. O le ata o le manu malo le mawai o le atua ilona o langa. E ui mai fita. E ui mai tinga. E ui mai le leo ti apolo e vala au i le taimi aia. E aki a tangata o le atua. E manu malo a tangata o le atua. Hallelujah. Umana fau. Feo iai. Watoe fo i le fatoanga. Watoe fo i le mea o iai mamoe. Hallelujah. E lei fa petu lai ai lo umana fau. O so le ava le fa mangenge enga o kau awa. Oka le mea o le ngofo i Samoa le taimi nei. Oka se au fa mangenge o kau au. Io e oka o kai. So le toi chile ai senu o Samoa e le ai. Ni fai ngā makai. E oma le kai se lau makai. Io e. Au tau mau atu fo ini. Hallelujah. Mai New Zealand. Ia nei fasala launga. E tau te ola le meo le makai. O au meo fai le nu. O au meo fai le ainga. Ia ngā umana makai le wasau le solo aisi New Zealand. Le ua le solo aisi o Australia. O le solo aisi Amerika. Hallelujah. E manti apolo sau seisi matatau fai a inga. Shea. Hallelujah. Praise God. Se a whaunga na ave ya saulo. Oka whaunga nga ka alo ai. Ele se mea ta alo le whaunga le atua. Ele se whaunga e te fiasili ai. Ele se whaunga. Hallelujah. E te whane ne vale ai. Ele o se whaunga e te fiasili ai. Hallelujah. Mai whapeane. Ua sili lava oi tangata uma. Ole ai. Aya. Vai whaunga o leisi tupulea. E ale la i titi. Oka. Le ti o artala. Ale tusfata oto. Hallelujah.
e fai mai e sili tamai titi. Le tamai titi nai lo le tupu toe ina ai le whalongo. O e sili ai tamai titi alea. Wala auri. Tono le. Wa amata na fitu iai. Whalongo longo lo le stangata tamoe mai a e liapo sole. O le sao wale sa sao ala ukamala le sa sao ai ole. Fumai o ai le na Filistia le peru tomeina. O ai le kangaka. Haleluia kwa le mafau. Vai le tau tala le tangata la titi. Ai ai fau unga le atua. Ma saulo le tai o le tupu. Ma tai uma o Israelu. Apinelu apina tapa. Sama. Haleluia ila tau matutua sa ai le taua. Wapa uia kangaka le kaulako i mosa le kaua. Apinelu o le tai sirisili le a saulo. Tai au matautia le a saulo. Yai Eliapo. Uso tamo apina tapa pinat mal tamo sama tangata ya leta yo tangata e longa tangata ya le uso yo tabita aya nana mala au Filistia pungo ilalo nana mala au Filistia ifo ilalo pe ya kangaka fo ilele alu ole matai le alu le malanga le ainga ai na watu wa falongo ule atoso mal fore ava na te lo oia na te fola le falo alo le alita ya o le usu falo alo ai ko ku no nga fa mai se ya lu fafo fa mai se ya lu ingu sa fala au ai na fa mai se ya lu ku ele fala la tua i hoe hoi sole ale songa le ngo so ye alu makaya e alu le malanga le ainga le tapena le tangata o le atua i le whaunga tabita wa uma na whau wa sau sau maleloto sau malana mio tau safia aya na tau nuu mai ya ilo na uso matua tole aya kuia ioi o ya tu waila mamo e o so mai ai ai vai le ustai Leu stai lon tamate le tangata leu stai. Hallelujah. Praise God. Le falo mo le se faunga. So tangata le falo mo le se stai. Elo o ye se faunga. Ango foi o lo mimika. Lo fa mawalunga vai kala fai. Oka. Mai le masawar tautala ala val au merki ap. Ala vala o mai korata sau sei si mata tau. Ka ko ela leo. Ale moi lo mimika lo fama waluma vale agora kaukala. So le pupu I fale. Haleluya. Fian tangata. Haleluya ka moe solo mai pe afa ka moe kangaka. Ai saulo nga ainga esel fama waluma esel fiasili. Oh haleluya. Ma ngai ale vala au mai ole anga le anga a ua e tu haleluya o oe ole manu ma lo le tua la kiki praise God ai vai mai ia e alu ala au na tau mal Filistia au ke loko vai saulo o ke fa penga ki fa mai mo fie io wa mai Fefe matau ke loso se kaimia ka ko ke le matata o ile atua sin kama mea e o mai ki Apollo e ifo ilalo e pungo ilo fefe malo pala ai haleluya ai ape afai e afi fia te oele faunga si me le ofati ate oele por le ale tambao ainga le alo o amale telo mea ya te oe a faiele ai Yesu I tonu lo wola e te le ola ina haleluya ma e fatino ina le mea lai au mai e keruso ia keruso I tonu o oea o se pala ai o oea o stangata faia ina o oea o se le ai luma o le atua
Ai pole le ai o se mea e ula tangata ia te oe I ngā si whare o kukuru. Kama koe suka, su kawanga, aia, ai le atua, e soifua ke riso I to tonu o lo wola. O e tangata manu malo. O le manu malo. E te manu malo I mea uma. Hallelujah. Iai le aso e fatu laia I o e le atua. Se ia whailo hatu lona manu malo malona sili ese. I lowo langa o au taleni o whaiva o au mea lofa e wha au penga ina aioe. Ele atua sau seisi mate tau ua koe alanga mai foi. E alanga lava satani kai miuma. Te moni manganga ese e o mai ala ese o le atana o le alanga satani. Ua vai satani lona malo. Hallelujah. E ia kangaka o baenga le ia kangaka o le au poko ia ia kangaka o kaka mawalunga e whapena o so whainga aya. Praise God. A o oe o le au auna o oe o le whaawina wa savali tabi te tonu o tongala wapi. Savali mare toto o le ato pule. Hallelujah. Male mea tau. Hallelujah. Matua le tali tonu I hai koriata le mea le le sau fai. Hallelujah. Praise God. Fia ni tangata whawina. Hallelujah. Wa e tilo le soifua ma le olanga. E uin ina iti. E uina leanga. Aya. O laia I le manu malo le atua I tonu o le mea e whaingata le anga whamai o ane le wha evangelia e lei loa e tangata le anganga paia e le tali tonu tangata I le anganga paia whai mai leo Iakopo ne I manatu ale tangata masaro salo na te maua se mea mai le atua via le ali lau taulanga fiafi e a ke le whaalongo wa amakanga aya talar pese masana pese a ongasa when Christ in my vessel I can smile at a storm ai Yesu ila va o te ata ila fa o le ale a fa ai le ki Apollo sauia saunga me como le ainga sauia me faia le kalesia sauia me kupu mai lau maruenga ea. Stand by faith. Hallelujah. Living the anointing of the Holy Spirit in your life. Ke whaalongo ina le manu malo le atua o lau whasoa ai se ai te lua whasoa whatasi ma le atua. O le pate tinga o au se lengi ma au kupe por kalame o tapena nai tamaiti mo le aonga a wal nei tausanga mai ai for ki Apollo o ala kule whasoa o le pini o kamai kiki mai le ki Apollo. Hallelujah. Sau seisi mate tau le leo fatalwa le leo whasoesa la mai masavali mai le laitu. Au ai tangata le samale atu le tu tau ale atua soifua e o le whaau unga le atua le whaau uina le atua. Hallelujah. Na tu ia I lima o le osi taulanga o tavita. Praise God. Hallelujah. Na tu ia I lunga lima o le whama I lunga whama sino o Samuelu I lunga o le ulu o tavita. Wapalasi ele o lima. Hallelujah. O le osi taulanga o Samuelu. A o le a whalo loa o le atua kele kangaka. Va ai mawalalo se lunga I whaunga ke kele. Hallelujah. Se ivava ya tuniata maritusi pasi. E tapua I le atua e tapua I le nganga. O le tuspa ia lea. Hallelujah. Te whailoa ia te oe.
e whaalea nganga mai ai le amatanga e o. Haleluia. Ina tapuni o le tusia whaalinga. E whaalea nganga le malo le atua. E te le tau whaale tino. E te tau whaalea nganga. Li ia le ali. Praise God. Hallelujah. Savali mai tavita. Langa mai. Lama wa sawa ya tau. Ke sawa ya kia o se. Praise io. Falongo. Ke sawa kia o se mai le. O epe ke fia poko ma. Ya va aira oe. La umukia oe. Ko ngā kala whakako wā. Ke va aira umukia oe. Ioe. Aya. E sau fua. Taimina sa vali ai. Le anganga i to tonu. O le tongala wapi. Le anga o le anganga o le atua soifua. Le i to tonu i. Pe iti. Haleluia. Pe vale noa. Ua uma na faa ofu. I le anganga o le atua. Haleluia. Fama Yesu iona au so'oluka lom ta upe fas uma. Haleluia sumar falon fa upe fas uma leiva. Fatali le ai se ia fa uina ma fa ofu ina au tau. Ile nganga mai le langi le nganga paia. Hawana I tau vave ngā yoi, hawana I tau vave so hawana I tau whaia se mea, unless, hallelujah, you dressed with the Holy Spirit, the anointing from heaven. Ia le ali. Ale na tupu le au apostol. Tangata lala oa. Tangata whaiwhaiva. Tangata e teia peo la tau talinga ma va ai. I le leo satani au fe aluai. I totonu o le nuu le tua e amata mai Kalilaia. E o I persepa. Oka e whaaleanga e le anganga le anga. Wa afia ai le tele le au whainga aluenga. Le au tusiupu le au farsaio. Hallelujah o I la tou. E taua osi taulanga ma whai taulanga. Wow. Hallelujah. Ea. Va ai le sava vali atua nei so'o. Hallelujah. E va vai famo tangata Kalilaia. E tupu se mea le leif. Soe. Pe tupu mai. I Kalilaia se profeta. Kala kangaka. Ioe. Le sa ili le whau unga le atua. Ma pupula o la tomata. Na o mea pongi sa. E loa fai tau tuspaia. E matua wha pongi sa ina e le atua. Aleluia nei popoto. Nei popoto. E le momia e wha maualalo. Hale mana unga le atua ia maualalo le loto. Haleluia mai le ala maualalo. Aleli uau tau e pei o le nei tamai titi. Tau te le sawatu le malo le langi. Mai aia. Ala sa vali a kua a. Mai. Mai. Wa te tete a toa tangata. Fa pe ngale anga. Mai longa malosi. A ina e fa malolo ina se mai. A nganga le anga. E te fa malanga ku aku yo. Ka fili aku yo. Aku yo. Wa mate le nganga le anga. Wa faya ina le nganga le anga. Wa ka fili solo le malosi. Fa le kingo la yai. A wa umana e tau le suafa o 𝐓𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀. A nganga le anga o le mai. Aruese. Suafa o Yesu. Ai se so mai le afiafa. O istanga tolo ai ngoma. La mele fa ia yo au. Fa ia yo lima. Ma e tau tala i le fato tua. I le suafa o 𝐓𝐾𝐿. Le ao le fa malolonga. Mai mumu. Mai sela. Alwese. Lo watali. Ior ko kelo kangako mai me nga wa uma nga o Yesu ai faia
ala ele menga o mai ka ko hui Yesu o atu fainu uma maso. Hallelujah. O atu e fainu ngā ruenga le tua. Tau te tutuli te moni. O whea lale kuri ngā ke mwha mai wa uma. Ele I uma le au apostolo. Au apostolo tu mai a te tātou. Whasolo mai a te latou o ena fōlau mai. Hallelujah. Au mai tala le lei Samoa. Na whalongo iai le nganga. Sau. Wale ai se ao malo. Ai sau e alu e whatari le langi. Ai se a! Wa keke mu le nganga le anga. Wa aliali mai ale va ai le Pasifika. O le savali o le file mu. E momoli mai le suafa manu malo. O Yesu Keriso. O ia o le papa. O ia o le maana tawa I tavita. He is the rock of our salvation. O le papa o lo tatou wola tanga. Ke le maanga Amerika malo e lima. Kasi le maanga whanga. Po oe ole ki a Kongo. E ke kongi a asa kangi ka e lua le ulu. Io he. O lau la unga o lau whatonunga e ka e le ulu. A whael kasi ngā maa. Po oe ole whaia o ngā sā. Hai wa kua hoso se mai. O ka maiki ia e keke solo a kwai ma oe. No. Tuma whamalolo. I le suafa o Yesu. Mai. Arue se satani. Le iso wawa noa. Ea, ele oe o le si maa e lima ai maa ia. Ele oe o tai tai o le auso. O le au uso whearofani o tina. Hallelujah. Ele oe. A le suafa o Yesu Keriso. Te whato nua ai le nganga le anga. Ele oe tai tai o le team. Tai tai whaili. Tai tai o le team. Tai tai o le au whaipese. Ai ba koe whaianga. Ai ba ia koe whapea amio ke ngeki. Ma amio ka me kila amele tua I lunga o lima. Ele oe o le si maale. Whoa, hallelujah. E ele oe o le si maale filifilia. I le nei a fiafi. E peio maana ame tavita. Hallelujah. Suafa o Yesu. Le anga o kaukalai kiki. Wai fa pena ele tau tala le fa. E fa le anga. Ma e tine ia ma e fetu ua nganga ia. I le suafa o Yesu. E kupua le anga o tuai. Sau nofo solo mai se ia o mai tanga te tono la fai pese. Fa ko a fai vi inga mai fai ke unga mai. Ma fai ki finga. Fetu i le mana o le suafa o Yesu Keriso. E ele o le si ma ele mai. E kasi ale ma na e lolea na o oe totasi manua satani mana au mangua ki Apollo ai afe mai manu tatou te tiwa a o tatou wanga I atu le masina mua o le tausanga ke loa lo fia foi oi ngai oi faingata mafita ale ai ni faingata ale ai ni fa fita uri o fela o so mai le va venga le ke vai o fe ke vai se va venga o la kwai ga va venga ale ai se fa fita uri ale ai ni fa ngata ale ai ni to no mo va venga kele kilo se va venga talia fa fita uri talia fa ngata alaga merki Apollo aya si lunga lo lima. Hallelujah. Ela. Ile suafa o Yesu Keriso. Le ali I mare faola tatou te manu malo ai. Sau seisi matatau. O kare makanga. We baila le atanarti Apollo kele. Fia fuku ilunga. Alu kanga kai mua ilunga markat ka. Aya, ai tongi asingai kamai kiki. Lale winga ole tamai titi. Ole fa'au unga. Mai le langi wayo lunga. Wayo tato lunga.
ma faia mea uma i le whamalosi mai o keriso ia te oe. Sa moe lau tauranga fiafi. Hallelujah. Mati mati. Hallelujah. Hallelujah. Toe mati mati ai lo soifua ma lo uolanga. Praise God. Ole mena pe ole seloloi a. Kulai ele seloloi ke lele mo. Ai ele seloloi nga e sa kwa maloa fa ele ina ia ai ese. Fa tau o bona i lo mai ele ia. E lo mai ele ia seloloi ke le. Arta mai tamale pe ngimbo fa hao inga curioso mai i ala ki pole ngafo a ia pole alani a wi o tuli mai ele e ia te tele na le lo ai le ole pale e fa va tu i e te ia le pu ato tamai ia ai pu fatasi ai mari ale mati la le a praise God. Sikamai se loloia. Ole ai tu ar se loloia. Hao i osa kule ala. Ai mauai. Io. Ole ar ko inga maale e te o soifua ma oe. Olo e soifua ai. La se ma o e mana o e fao ngā ai lo soifua ti a kono. A o faya o ngā sosa. Le aso stoi vala au tai o le team. Hallelujah. Praise God. So o se tasi. Le ale tu ai ngā maa o e nofo ai. Malo soifua e whao ngā o e le atua. E whao ngā o e le atua. E whao ngā e tato o e le atua. Le atua whaiva venga. Le atua silsiliese. Le ta maa o le whaavavau. E ala ia Yesu Keriso. Vala au maile. Sole maile leo kele. Ai vai lai lau pasasa. Oka vai e ka ang lili le pala. O sole ai falo ngako pei o le bafu e. Hallelujah le kau fekulia kangaka wa sosola. Demonic spirit. Run away. They are gone. Aisea, ua whaatu mulia le me te tū ai le mamalu o le atua. Hallelujah. Le maa e tasi na au mai o le maa tuli manu. Hallelujah. O le maa o Yesu Keriso o le fasi papa. O le papa na tō mai le waitafe. Ua malu ua matua whauina. O le aso se maa e parasi le vai. E ka me po le alma a kalakala. E lole a ka whenga. E alu amo le mole. A o to tonu o le nā mole. Makua ma mafa te loa a o le mena e tau o le lole oe. Ia nganga whaasala vei. O le wala auma ia koriata lole oe. Lole i kokong ale mangai o le lole i kongo le vai. Sauta whenga. Halu ai ma lola ai. Wakili ngai mole palasi le ala kele. Palasi le ala kele aya. Te tango atu e au ma waa. Kua ma mafa o le ata o le whaau unga le atua. O le ata o le whaau unga le atua i loa i oe. E loa i au e loa i tato. La nangkou le au mai ai. Nga kou aku fo e sai mai. Tule fai taulanga sili. Osi taulanga sili. Hallelujah. Farisaio mo le au tusi. Ngan ko kawa ye sai mai ye. Yesu le o ska sai. Wa leva nga o atu tangata ye te lafo ye mani ko temo. Wa 𝐀𝐀𝐔𝐋𝐀𝐆𝐀 kangaka. Fai mai le la tala o ka sole. Ke le whaalongo i se kangaka wa kau kala whape tau tala ma le pule. A kalangolo i le pule. It's from God. Mai le atua. Ke le whaalongo i se ka ore kalare ngau mai mamoli. Wali. O ye kaua kako sabo le vale me wapega. La me whapega ai. Oi. Whaftai fo i nei au auna. Vai oko. Kalu anga mako wola ma whaalongo longo i le upua le atua. Ele ai sesi
wanga kaukala whapea, tautala ma le pule. Ara kakala ingo ia le whae ka o mai whasioki. Le ai se tautala i se upu e tautala whapea peo le atangata, tautala ma le pule. Ai sea whaatumulia e le anganga pa ia. E le popole, wana i loa lo na oti, awa umara fola, le ala a tato wo i Yerusalema, e tu ina atua ui lima o toia i ina, e fasi o ti au, ama vai hasto o te toi tu mai. Ie whakangongo kangi au ai ma whau le au so ai sea, e le palasi mai le anganga pa ia, e whaaloto tele nga mai le manga i o le pokala mea leli. Na ui mai le au so o i whaingata, na ui mai whawhitaun, na ui mai vasa te tele, i le soua. Ngalu whati a uma. Aia, ele i o le taimi a wina mai ai mo i la tau le anganga pai. Mai Yesu o le awalu le langi, a wina i fo le anganga pai ai lunga ia te outou. Tau te whalongo iai e F쏘ᴜᴍᴜ, e ao, e whatonu, e whamalosi, e whaloto tele, hallelujah, whapoto ia te outou i mea uma o le malo o le atua. Sumal fartu sia Ioane alon whaiupu e lua suma le ono, waa. Whalongo le au so ia ele o ngona tele le au so a. Ai whaftai i le atua. E ala ia 𝐓𝐾𝐿𝐴. Le angai mai o satani fas puluaso. O e ti Apollo. O e koriata. Whaafe tausanga. Ai va ai aloa le au maia e le atua i le aso wa atofa ina. Le tato wa ai e le soifua o 𝐀𝐅𝐴. Au mai ai, hallelujah, praise God. Le pepe o le 𝐀𝐅𝐴, le pepe o le whaolata. Fas fulu o tausanga e unu fale Iosua. I le no o le fola. O i tātou o le tupulanga Iosua. O i tātou o le tupulanga fatasi. Ma 𝐾𝐅𝐴 o le alo o le atua. O ia ua mua atu i le langa. Praise God. Wa manu malo. Wa toi lalo. Ia, lau kamare ea. Le ua mai a te oefa me te tuina atu i a te utou le pule ma le mana. Power and authority. Kako ke mangu malo, ele mang malo ngo so o sfaifiau, ele mang malo ngo se kofi ki a kongo, ele mang malo ngi o kofi. E te manu malo. Mai to tonu ho loto. Ina wa etalia Yesu e faimali ma faola i lo wolanga. Lo wainga. Hallelujah, lau tau langa afiafi. E vala au pele nei tau sanga le koa lea. E vala au pe satani. Sau seisi ma te tau ale o whakia ki oe. E vala au oki. O te au ina atu o tau i to tonu. Hallelujah, e peo le mamoe le vao le luko. Nga ilo ai e ngi mamoe e oi ko kongo ngi luko. Nga mamoe kufa e luko la komola. Aya, Jesus sent you to bring the gospel, the good news. Ilea, e te lau mai mea ai mai mātou, i loma e isa mai a tau, o upore toa. Wa e whawina la ulu i le sua au, ua tau ma sua la uipu. Satani, le soa abanoa, wa e whaina tu. Po le ale kua i ngā male ke play e kongo le kalesia, po le tia kono, po le awao, po le whaifiau, apostolo whaiao ngā sa, tai whaili, e ke whakongua le anga, ma le pe. Au e t'whapea ngā luenga ia whaifiau, no! Ua tu ina mai ia te oe le pule male mana. Ea, te savali ai le nei tau sanga, hallelujah. Lo angi mai fita ma whaingata. Ai lele ese e te mu. Anganga le anga. Ina ua e sitia le suafa e tasi. Le aise suafa i le langi ma le laulangi wa foi nai le ola. Le manu malo ua nar suafa o 𝐓𝐾𝐿𝐴.
Lo mai lo langi le nei afi. Manaba mai le nganga pa ia fa mafana fa malama yo mato loto lau fanau ina yo mato loto to tele yo na po wa mato yai o elavana e fetalai hallelujah ele iva aia po ngai ya ngai mai talu ona fa vaile lalolang au mato tutu o le ale tuai a wala bala au mai ele ti apollo satani le so waganoa. In the name of Jesus, you defeated. I rebuke you out. Famanuia Ongana, Ale Global Kingdom TV. Awina ilo fi awile atafa malei tuole kelope. Verse mama o yai. O mato loto ia. Etalia o ekeriso. Faimali ima faola mato te manu malo ipea. Matou tele pole oti e angai mai. O ame uma. Aua matou iloa o le ala na euia. Ua e nofo i le tuta matau o le tamae whamau. Ia mawalunga le viinga o le atua o Abrahamo. Le atua o Isaako. Le atua o Jakopo. Le tama le alo ma le anganga pa ia. Whamanuia Samoa i le nei afi. Ona o Yesu. Amen, amen, amen. To God be the glory forever and ever. Amen, amen, amen. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah.